dikgomo Basotho ba heso. Ka lebitso ke Thabang, fane ke Setala. Ke tlo qoqa ka matshwao a diphoofolo. Thabang Setala o fumaneha diatereseng tse latelang: Facebook Talla Setala Sore, Gmail ke tallasitala@gmail.com, linkedin.com in Thabang/Setala. Bua ka matshwao a diphoofolo, re bua ka sesupo se etswang diphoofolong ka sepheo sa ho hlalohanya kapa ho kgetholla phoofolo ho tse ding, haholoholo diphoofolo tse tshwanang ka mmala kapa sebopeho. Matshwao a fapana ho latela diboko le motho ka mong. Motho a ka ikgethela hore nna ke batla ho tshwaya letshwao le itseng kapa ke batla ho tshwaya matshwao a itseng. Mme ha ile diboko tsona ba kwena, jwalo ka ha seboko se bolela ba tshwaya kwena, ba kgatla ba tshwaye sekgatla. Ke a mang a matshwao a ikgethollang ho ya ka diboko a. Re tla bua ka matshwao a latelang. Hona ke tabola kapa motabolo ho latela dibaka ka ho fapana. Ebile ripa, lesoba, noto, lesale, kwena, bentle laka, lekeletsana, thejana, monwana, senengi, sekgatla le a mang. Re tlaelellwa hore diphoofolo tse kang nku kapa dinku, dipudi le dipokola hangata di tshwane ka sebopeho ha le ka mmala. Ka hona Basotho ba rera hore ba be le matshwao e le ho hlalohanya diphoofolo tseo. Bua ka letshwao tabola kapa motabolo ho ya ka hore na batho ba le bitsa jwang dibakeng tse fapaneng. Ha o tshwauwa letshwao le tabola, tsebe ya phoofolo e tabolwa bohareng fela ho tloha ntlheng ya yona, mme e kare e arolwa ka dikarolo tse pedi. Ke le leng la matshwao, mme lona ha le tshwauwa ho phungwa phoofolo tsebe. Tsebeng ya phoofolo ho phungwa lesoba, ebe ho ndo kenngwa lesale lesobeng moo. Bua ka lesoba. Lesoba lona ke letshwao leo e leng hore e hlile ho phungwa lesoba tsebeng ya phoofolo. Ka ho fapana le lesale, lesoba lona ho phungwa lesobahadi le batlang le leholwanyana le tlang ho bonahala ka ha ho bile ho sa tlo kenngwa letho ho lona, jwalo ka ha re bona setshwantshong mona. Re bue ka lekeletsana. Ho tswa ho lentswe leketla, ho hlile ho rereletswe lekeletsana, mme lona ke letshwao le leng hore ho sehwa tsebe ya phoofolo ka tsela ya hore karolo e nngwe ya tsebe eo e tla ileketle, mme ho leketla karolwana eno e nyanyana e sehilweng e sala e leketlile. Re bue ka letshwao halofumunu. Halofumunu ke letshwao le reng ha le tshwauwa ho pungwe tsebe ka hore karolo e tla sala kapa karolo e ntshwang e tshwane le halofo ya kgwedi. Ho letshwao tlhomola lona ke letshwao leo le tshwauwang ntlheng ya tsebe ya phoofolo, mme ho etswa lekgalwana ntlheng ya tsebe ya phoofolo moo.
fetele ho sekgatla e leng letshwao la bakgatla lena leo re reng le tshwauwa ke bakgatla fela. Letshwao lena ha o ka le fumana ka hara seboko se seng ntle le sa bakgatla ke ha ba phoofolo eno e rekilwe, mme re sekgatla sona ha se tshwauwa ho etswa dihalofomunu tse fetang bobedi tsebeng ya phoofolo, mme di a latellana. Haeba di ba pele fela, haeba di ba morao fela, jwalo ka ha ho bontshitswe setshwantshong mona. Re ne re se re ile re bua ka letshwao hore na halofomunu ke letshwao le jwang, mme ha o tshwauwa sekgatla ho etswa dihalofomunu tse fetang bobedi. Bua ka kwena. Ha re bua ka letshwao kwena, ho ya ka Lerato Majoro le Maboko Sepheko 2016, ha o tshwauwa kwena ho etswa hukunyana fela tsebeng ya phoofolo, jwalo ka ha re bona tsebeng ya phoofolo yena ye setshwantshong mona morao ho yona. Ho entswe hukunyana fela, e fapana haholo le halofomunu yona, le ka tshebahalo fela. Ho ka leripa lona le bonolo haholo. Ho fihla ho ipungelwa ntlha ya tsebe ya phoofolo, ebe pungwe ho jwalo fela tsebe ya phoofolo e sala e le jwalo. Bue ka senenki. Re senenki sona ke letshwao le batlang le tshwana haholo le tabola. Ka ho fapana le tabola yona re ile ra re ho tloha ntlheng ya tsebe ya phoofolo e ka ho sewa tsebe ka dikarolo tse pedi tse lekanang. Athe senenki sona re tabola bohareng fela e se ho tloha ntlheng. Re ntse re tabola ka mokgwa o tshwanang le ha re tshwaya tabola. Re fetele ho thejana. Thejana yona re ne re se re ile ra bua ka halofomunu, mme thejana yona ha e tshwauwa ho etswa dihalofomunu tse pedi tsebeng ya phoofolo. Tsebeng e le nngwe e se ke ya ba ditsebeng tse pedi. Ho etswa dihalofomunu tse pedi tse kolokileng tsebeng ya phoofolo, e ka ba pele kapa ya ba morao, mme letshwao leo re le bitsa thejana. Fetele ho letshwao leo re le bitsang monwana. Monwana ke letshwao le ntseng le batla le tshwana le keletsana, empa lona le pele, ebile karolo e leketlang ke e kgolo ya tsebe ya phoofolo, ha yena e nyane e leketlang ho lekeletsana yona e sala e supisupile jwalo ka monwana. Mme letshwao leno ha le jwalo re le bitsa monwana. Re fetele la ho qetela leo re tla bua ka lona ke nil. Hore nil le ha re bapala kapa bana ba bapala mapei, ba na le hore ba re motho o tsile ka nil, mme letshwao lena lona le bontsha fela hore ha ho letho le entsweng tsebeng ya phoofolo. Ke mokgwa wa ho bitsa letshwao leno fela. E ka ba hore ke ka ditsebe ka bobedi tse senang matshwao, kapa tsebe e le nngwe ha ena matshwao ho hang, mme tsebe eo ha e sena matshwao re tla hlalosa hore ke nil ka lehlakoreng kapa ka letsohong leno la tsebe. Ke a leboha Basotho ba heso, dikgomo.